semuanya, perkenalkan nama saya Nurmamba Elveria dengan NPM 24034010009 dari Prodi Teknik Lingkungan. Bela negara adalah wujud cinta tanah air yang tidak hanya dilakukan melalui pertahanan fisik, tapi juga melalui perlindungan oleh lingkungan. Kepedulian terhadap lingkungan, menjaga kelestarian alam, merupakan tanggung jawab setiap warga negara demi keberlangsungan kehidupan bangsa. Kerusakan lingkungan yang terjadi dapat memicu berbagai bencana seperti banjir, longsor, dan juga kebakaran, dan juga lain sebagainya. Karena itu, upaya pelestarian lingkungan dan kesiapsiagaan bencana merupakan bagian dari menjaga dan juga sebagai toleransi kita terhadap kehidupan berbangsa dan juga bernegara. Di Sumatera, deforestasi dan alih fungsi lahan menyebabkan wilayah ini rentan terhadap bencana alam. Melalui kesadaran lingkungan dengan bencana-bencana yang sudah terjadi di negara ini adalah tugas kita sebagai warga negara untuk menjaga lingkungan dengan lebih baik dan juga menjaga lingkungan dengan tidak menggunduli hutan secara sembarangan, yang tidak memiliki izin secara sah dan juga menghindari deforestasi. Terima kasih.